Nhas manu punga mi si, pika rispika. Anti nu kumesa video inskreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subi ritenson na youtube i pa subi rilevansia na youtube pon sta putu oxi propi. Familia, xa faze un kuza li. Bu sabe ma nos tera Cabo Verde é un tera di txokota sima N ta fla nhas amigus ami é papu retu sen filtru i ten kuzas ki un gaju ka ta kre kumenta tora ma otora un gaju ta fika putu, ntende? Un gaju agora ta fika putu xatiadu ku nha tera undi ki nansi mi N ta fla klaru N ten titula ma nansi na pais eradu, ntende? Na Cabo Verde dimokrasia é so na papel. Sa intende? Li é un país ki ditadura sta sa ta sirkula pa Cabo Verde y nu ta mostraba ma ten dimokrasia, dimokrasia ka ten. Nton, e rapaz faze se manifestason ki kuza ki sta eradu na Cabo Verde, bu sa intende? Sta eradu, sta eradu. Mi, mi N ka ta apoia kauza txeu, ma tanbe mi N ka, bu sa intende? Pamodi, sa intende, nos tera é si. Puder sta deviu na mo di pulítikus, pulítikus sta xintadu ta roba algen, ta dimo, ta kaba ku povu, ta kaba ku infrastruturas di Kabu Verdi, ten stadu ta roba nos idukason, ten stadu ta roba nos formason, ten stadu ta da kabu di nos saúdi. Ka ten un saúdi na Kabu Verdi midjór. Kada dia pobreza sta aumenta dimás, kada dia insiguransa na país. Rapaz fla sima ses manifestason sima sta nu ka pode fika, é klaru ki sima sta nu ka pode fika nu ten ki ta muda, bu ta intende? Nton rapaz fla ses manifestason pamodi sta monti kuza na pais ki ka sta sertu, si kila sta sertu ba faze manifestason pasifikamenti, ba revindika pamodi nos tudu joven nu ten direitu di paz, liberdadi, siguransa na nos pais, bu ta intende? Sima ki kes. Ta i la na parlamentu la promete ma es ta faze es ka faze es ta tudu abona ta rola na kar di luxu ta kume na kusta povu po nos é trokolu ya ya sabe ma nos é trokolu Afrika skese nha manu skese Afrika ka ten kura kuze ki N ta fla nha povu juventudi forsa di Kabu Verdi nu sai di li no moku pa nu sai di li. Pa nu dexa-s es ku ses país li, pa es ben manda, pa es manda el ku se ladera, ku kobon ku ladera, pa es ba manda la. La si, dja nu kasa di li, es ta manda na kobon ku ladera. Nton es ta furta kobon ku ladera. Povu di ben ta trabadja di sedu ku tardi, ku noti, ku antimansi, pa sustenta se familia. Ta ben bandidu na rua, ta toma ta kolpi ma povu di ben sta sufridu. Ta ntende? Nos pulísia, ki é pa ta guardaba nos, sa ta guarda kes pulítika ladron la. Bu ta ntende? Bu ta ntende? Gosi di rapá pa faze manifestason, más di 1000 pulísia ta ku pistola, ku bazuka, ku pó, ku pedra, ku tudu kuza. Li na getu ta kontise un kuza, bu ka ta odja un pulísia, gaxu. Un pulísia, mano. Un pulísia, mano. Pulísia! Sima ten di fla, é katxor di stadu, é ka nos katxor nau. É katxor di rapás. Ora ki rapá fronta, es la di roka rapás, fronta bo ku rapás la ki sta na pulísia bo ka sta di roka. É rapás, bu ta ntende? Es é tudu salariadu pa rapás. Má ki ta paga inpostu é nos. Nos ki é pa pulísia staba ta difendeba. Tudu kes pulísia la na manifestason, jovens nen ka konsigi pasa. Pa txiga na asenbleia Asenbleia Bu atxa ma kel-li é un país dimokrátiku ô ditadura? Skrebe li na komentáriu li Bu atxa ma Kabu Verdi é un país dimokrátiku? Kel-li é ditadura ki nu sa ta vive ma si bo bu ka pode ba txiga la na kó ki sta primeru ministru pa bu ba rivindika bu direitu. Bu ta atxa ma Kabu Verdi é un país dimokrátiku? Ku monti omi ku armamentu ki gentis staba tudu ku manifestason pasífiku. Ami N ka sa kumentaba es sobri manifestason, ma kantu N odja altu nível di siguransa, N fika putu pamodi si bu ka debe ka bu teme. Rapaz debe, rapaz sa ta mama na povu. Nos é baka letoza, sa ta mama na nos manenti. Inda es ka ta kre pa nu ba revindika. Bo ta kume tudu di bens di melhor, bu ten siguransa di bens di melhor i bu ka ta kre pa bu povu ten bens di melhor sima bo. Es ta faze universidadi pa pobri, pobri ka ten kondison di paga i ses fidju ka ta studa nel, ses fidju tudu es ta pula stranjeru. Paxénxa pamodi nos téra, nos téra é nos téra má. Jovens di Kabu Verdi, nhos abri odju! Imigrantis di Kabu Verdi, nu abri, nhos abri odju! Nhos sai di li, ka nhos invisti nun dinheru li, jovens di li tudu sai di li, ka nhos invisti un pora di dinheru li, oes kes guvernanti di Kabu Verdi ta toma rostu na toma vergonha, karas di la tudu ladron, tudu gordu. ku kaza ku karu na Kabu Verdi ta kume na kusta stadu monti adivogadu zeru skerda buru na parlamentu ka ta aprova un lei favoravel a povus di getu a midjor kondisons di povu ta ben so na noti mi otora N ta fla ami tudu é dinheru nha vida é dinheru mi N ka ta ta konta pa kes pulitiku la pa mi pulitiku ka ta ka ta pon kumida na pratu kuze ki N ta fla kabuverdianu tudu algen djuguta pa si tra pur dia. Si falta un kalu galinha na bu kaza, pulítiku ka ta txiga bu kaza pa da un grandi kalu galinha. Nha manu, ki ta dói bu vizinhu, bus amigus ô pesoas ki sta bu redor. Odja un kuza la, jóvens dja ba rivindika midjór saúdi, midjór idukason, siguransa na país. Kuzê ki es ta faze? Es ta mostra ma es ki ten puder. Baza pulísia na rua pa tadja pa jóven ka manifesta, pa ka txiga bera di. Palásiu di Guvernu é intokável, é intokável, ei, Asenbleia é intokável, ei, nos é intokável. Ma ku es ten poka vergonha propi, ô foda-s, ô Kabu Verdi, ei. Pur isu ki N ta fla, Áfrika dja, Áfrika ka ten kura nau. É tristi, é tristi nu odja un situason di kel-li ta kontise na un Kabu Verdi ki é dimokrátiku. Undi TCV? TCV pa sta fitxadu! Pa sta fitxadu pa algen ka sta da kel dinheru di letra ki letra ten kobra ta taxa algen inda nu ta paga TCV poka vergonha di kes jornalista ki sta xintadu la sin sin ka ta fai ses trabadju inda es ta resebe dinheru di povu mo nhos ten poka vergonha mi nta fla kara podri mi nka ten ke kusa di ben minti no ami é kontra sistema mi mi nta bai panha dinheru dinheru na bolsu mi si nho ben nho ben da por ku mi nka ta é pa pagan. Bo pensa mi é dodu? Mi N ka ta trabadja ku nho nau, mi N ka ta vota na nho nau, mi N ka ta kóre tras di nun xuru, mi N ka ta xura ningen nau. Nhos é sô ladron. Nhos ta kume na bon restoranti, na kusta povu, nhos ta panha minis, na kusta povu, nhos ta pô saldu, na kusta povu, inda nhos ta viaja na kusta povu. Nhos é nhos ten poka vergonha inda ti ka kes sior olá barigón pesegu la ta konta mintira nhos ka klama povu sai ku raiba nhos monti 4 anu na puder txuba ka ta txobi nhos é praga di Kabu Verdi mon tudu e oh e tempu kampanha ta ngana algen nhos sta fartu di nhos mintira mon oi jovens ta manifesta nhos ta po polisia ma di mi polisia sai un gera la sa fendi gosi si sai un polisia. Ka ta bai nen mérda mo. Sai un géra li txada tras. Ó ki géra é kaba ten pulísia ben dexou. Ó ki ta sai un géra la Vila Nova ó ki pulísia ben ten dexou. É si família. Komu é un manifestason pasífiku dja ben un monti pulísia, un monti pulísia. Fika só trópa ta poi na rua. Nho ta kudadu da pa ka da nho tiru, oi. Ami ka na ku mi dja N fla nhos ma Kabu Verdi é pa tudu algen. Djobe si tra pudia, djobe si dinherinhu na bolsu, fai si vida, da si otu spidenti, su spera pa guvernu di Kabu Verdi, nha manu, dja bu kumisé kuma verdi, nha manu, si bu spera pa guvernu di Kabu Verdi, dja bu kumisé, xa mostra nho li, xa N ba ta bebe un agu li pamodi nho ta txoka, oi, oi, mo ki nu ta bebe agu li, 5 litru di agu, Lionel Domingas, sabu, é 99 merese. Ami é un jóven, bu sa ntende? Ami é indignadu ku Kabu Verdi. Mi é indignadu ku pulítikas di Kabu Verdi. Bu sabe pamodi? Nos téra nu ka ta da nos jóven oportunidadi. Móre jóven la na Brava la sen si móre pamodi ka ten resgati. Bu sa ntende? É un kuza ki sa ta kontise na Kabu Verdi ki pulítikus ta nen aí pa nos. Você entende? Ora ki da bronka es ta na TV es ta konta mintira es ta keli es ta Xa banha kaminhu pon fala di Kabu Verdi sima fala di un pais Kabu Verdi bu txega ora ki un naviu sa ta foga sa ta funda é so funda é so funda ka ten nada ki ta taipa ka fundu mar Kabu Verdi sta na kel kaminhu la sta na kel kaminhu la sa ta funda un bes bai sa ta funda un bes bai. Oi la, pa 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 pega tag pa pega bandidu, pulísia ka ten. Pa guarda guvernus ku prizidentis ku prizidenta ku diputadus ku diputadu kes barigudu pa es era ten pulísia pa tadja pa guarda rapaz. Es ta pasa na rua, mo ke dja N pasa la por aí nha N pensa kasa Trump ki N sa ta N pasa nha monti pulísia ku armamentu so pizadu N fla ave maria kel li kasa Trump ki N sta pasa la di. Yaxi, por rapaz la sta ma ben siguransa ki bai da. Huu! Afrika di nos é trosa. Di nho dja pasa konta, ami ka na kume, dja N fla dja, ken ki ka kre ba kume iogurti. Malta di nha grupu sa ta rikuti, Ei rapaz di manifestason, ka nho ben fla ma N sa ta apoia nho, no, mi N sa fala rialidadi, mi N sa fala rialidadi, mi N fika indignadu ku kes pulisia altamenti pulisiamentu la ki sta na street, ki sta la na pulitika, li na getu ka ta atxa un pulisia pa faze-nu siguransa, li na getu é nos pur nos. Deus ta djudanu. Nhos pulisa aí na geto ki sabe ken ka nu ka tue nhos li. Nu ka tue nhos li. Ei família, nhos pensa ma pulisa ta faze nhos siguransa. Gosi dja nhos diskubri ma pulisa ta faze pulítiku siguransa. Txa mai ka inposivel ta fika tardi dimas.